Amasapen in Amazing Truth Ministry Sabbath School panel ana ve jouse Pakai minin salam kahin peuve. Amen. Tunia hi ana sim bante ho isim diu ahin, Ezra le Nehemiah ana sim bana tu hin simun kona ihung lhung tauvin. Tunia isim diu hi patepna, genthei hesohna ho, chule thil min ho kiti hi ana sim diu ahin. Tunia lhangpia ana sim diu chu hile, Israel te Babylon a kona ahung nauva hin, gamtip gam ahin jot nauva genthei hesohna ahin thoh uva, ahinla genthei hesohna le patepna ho ato jing vang uva chu Pathen in aumpina ho thusim ana jil diu ahin, chujongle Pathen in eiho jong agamtip gam vangam ilhunna diuva hi, genthei hahsatna puma iche diu ahi jongle Pakai in eidalha pouve ti chu ana jil diu ahin. Tunia Bible chang isim diuva kahin deilhen chu Luke bung 12 chang 7 na. Hitin asei in ahi. Ahin naluchung uva nasamjang jouseu sana kisim soh kei ahi. Kicha hih un, vasah sanga nangho lujo nahiuve. Pakai in vasah ho sanga lujo nahiuve, nasamjang ho jouseu jong kisim soh kei ahi atin ahi. Tunia Pakai in iti dinmun toh jongleu hen, genthei hahsatna tamtah toh jongleu hen, Pakai in eilha lou nau. Thil neocha cha geiya iboina ho hijongle, iboina ho neocha cha jong aman eihetpeh soh kei uva, hiche ho jouse chu record anei a, ahet ahi ti pa ana jil diu ahin. Tuhin Sunday ni lesson chu ana che tau hitin. Khang thusim Pathen ti chungchang chu ana sim hitin. Hichea Bible chang ihin sim diuva kahin deilhen kit chu hile Ezra bung 1 chang 9 a pat chun isim a hile, Babylon gama Israel te houin thil ho kipulot ho, thil kiu ho jouse amin cheh in akijih lhan ahi. Hia chu ivet na hile, Ezra bung 1 chang 9 a pat chang 11 chan chu isim diu ahin, loipa Sonneuvin hin sim bah ta diu kipa. Kipa in sim inge o. Ezra bung 1 chang 9 chang 11 na. Hichea athilpeh asemdohpeh chengse chu sana kisem kisilna kong 1000 toh, dangka kisem kisilna kong mama 1000 ma ahin, gimnamtui lheng 20 alhingin, sana khon 30 ahin, chule dangka kisem khon 2400 toh 10 ahin, chutengle adangdang um le bel khon 1000 jen toh ahitai. Abonbonin sana le dangka kisem um le bel khon jouse chu 5400 toh 69 alhinge. Sohchang mite Babylon gama kona Jerusalem geiya ahin tolto chun, Sheshbazzar kitipa thilkiu ijatpi hi ahin tolthan ahi. Hiche thilkiu ho sese Babylon lengpa Nebuchadnezzar in Jehoiakim lengpa, Judah te lengpa khanglaiya, thilkiu houin ana suhsetna thilkiu ho jouse ana polut ho chu ahin. Chule hiche thilkiu ho jouse chu Pathen in ana kilesah kit in, 5000 val jen ho lah chu 2000 val jen hi ana kile hoi tan, ana kilesah kit in, tunia laiya thilkiu kijih lon, Pathen in thilkiu min ho jong hijat jat, hijat jat tia ana jih lona hi ipi jeh hintem ti pa hi kasei nom, isei nom uvin. Ajeh chu ipi ham tile Pathen in thilkiu, thil ihon mihem hin thil neocha cha ho hi nahsah monna kikoi jin na. Ihinkho uva jong, lhagao hinkho a jong, hiche thil neocha cha ho, chonset neocha cha ho, kinahsah mo jin. Ahinla chuho chun thil lentah tah ahin soldoh jin. Ahinla Pathen vang chun thil neocha cha, thilkiu neocha cha ho jong hi record a detail diuva record anei soh kei hin. Ipi jeh a chu hi, ipi ihon ikihil theina ti, ipi imam tile Pathen hi ihinkho uva thil neocha cha ho jong na khohsah Pathen ahi ti pa hi kimu thei in. Hia chu eingailu Pathen, iboinau hen lang ipi jongle thil neocha cha geiya eikhohsah pau Pathen inei ahi jeh uvin, ama tahsanna le ama kingaina, ama lama tahsanna ikhanlet bena diu chu eihil uvin ahi. Abana hin ana che kit u hitin, hiche thilkiu ho jouse hi Pathen thil ahin, houin a thil kijang thil theng ahin, atheng, Pathen a kikatdoh atheng ahin. Ahinla, Nebuchadnezzar a phat ahung kichai in, achapa tute khang hung hitan, Belshazzar khang hung hikit tan, Belshazzar hi jan khat party abol nalai, abol lai tauvin, ju adon in ahile, alunggel a chu alolhinna ho le, athaneina ho le, neilou bou a ahouna ho kisongin, na, akisongin, alungsunga kiletsahna umin, apupa Pathen ahin mudoh dan ho thusim jong ahen, Daniel themgao ana um a, ama great counselor na, lhagao lama jong Pathen in apui mi tah jong ana umin ahinla, hiche ho jouse Pathen thenna ho le Pathen hina ho, Pathen in amusah ho jouse chu nahsah mo in, tuhin Pathen douna in hung kisa in. Pathen thenna chu ahin challenge in, ipi ahin bol tam tile, houin a, Jerusalem houin a hung kipudoh thilkeu ho, Pathen thil theng ho chu hin pudoh uvin, tin asoh ho asol in, ahin pudoh uvin, hiche chu ipi ahin bol tauvam? Houin a thil theng, Pathen thil theng ho chu judonna in ahin nei tauvin, ahin sunboh tauvin ahi na. Ahin suhboh phat nauva chu apet pet in a result uvin na. Hia chu tunia jong hi Pathen in atheng ati khat aum ahile, nasatah a ichih thei u ngai na. Pathen in atheng ati teng ahile, Pathen in atheng ati teng ahile, mihem in atheng poi, ahiloule nahsah mo kikoi thei lou ahi na. Hia chu Nebuchadnezzar in atheng ho chu ahin suhboh phat na chu apet pet na Pathen thutan a hung lhung ahi. Ipi hung ti tam, banga khut in, mene mene tekel pharsin hung kijih tan, na lenggam hi kileptoh hitan, Medo Persia toh kipe hitan, tujan mama a, ati na, tujan mama a chu, ajan mama a chu, Babylon chu kisuche ma, alenggam chu kilahpeh ahitai. Hiche chu ipi jeh ham tia ahile, Pathen thutan a hung lhung e. Pathen thutan a hung lhung chu ipi jeh ham tile, Pathen in atheng ati ho chu asuhboh jeh na. Abomination jong ati na, sappao chu. Hia chu, ivet na hile, hia chu Daniel in jong hitin asei in ahi, Daniel bung 5 chang 22 na chun, hitin, Belshazzar koma asei in ahi Daniel in na. Ahinla, Belshazzar, Nebuchadnezzar chapa Belshazzar, nang hi Pakai anga, you do not humble, na kineosah pon na, na lungthim a kiletsah in, napa thusim ho, khang thusim ho jouse nahet vangin na, nang na kineosah pon, Pathen anga na kineosah poi, ati na hi. Hia chu, hiche thusim a hi ihin vet na hile, eihon ijil doh thei u chu ipi ham tile, Pathen thenna ho hi eihon na, igel khoh lou uva, imacha lou uva, ikoi teng uva ahile, ichung uva boina, complication na, problems, boina ho, gimgentheina ho, thil phalou, thina chan geiya hung lhung thei hi. Belshazzar jong chu hiche jan mama chun ana that tauvin na. Hia chu thina chan geiya hung lhung thei hi ti ho hi imu uvin, hia chu Pathen warning ho ana ngaisah lou hi. Tunia hi Pathen in atheng e ati ho hi warning hung kipeh teng uva hijongle, eiho jong nasatah a ichih thei uva, hichea kona ikihil doh diuvin ideisah. Tun Monday ni lesson a ilut pai kit tautin na. Sunday ni lesson le introduction chu hoitah in Sir Mangboi a konin ina ngailha tauvin kipa um lheh jengin. Tuin abana ina sim ding Monday ni lesson hi hile November tarik 25 na ahitan, athupi chu hile, akhopi uva kitin na, in their city, akhopi sung uva ahin, akhopi sung uva ipi thilsoh ham ti chu ina sim ding dan ahi, tuni Monday ni ahi. Hiche hi lungching chang u chu hile, iti dam chulai Bible text ina vet ding u chu, Ezra bung 2 le Nehemiah bung 7, hiche sunga kona hi ina jil ding u ahin. Hiche lai a hi ipi ni um am tile, Ezra bung 2 a chu, Ezra le ama lamkaina a ahung kile uva chun na, Jerusalem kulpi tungdoh dinga ama lamkaina a ahung nung kile uva chun, Pathen in ahin solpeh ho chu, nam mi ho jouse chu, aphung aphung in ana simtoh in na. Hiche phunga hijat, hiche phunga hijat ti chu ana kisimtoh in. Hitin Nehemiah bung 7 ga khen a le, asah jou nung uva hin, Nehemiah in hiche houin ahin tundoh uva, abang ho ahin tundoh uva, ima jouse ahin sah chai nung uvin jong, athah in hiche a repeat ahin bol kit in na. Mi koi koi hung doh ham hiche lai sa, hiche lai a ahung nung kile ho jou, ahung kile ho hi athah in ahin simdoh kit in na. Tachu tu chung lai Sabbath School lai sim ding Pathen in thil hi details neocha cha jong asimtoh ji in na, akhohsah e ti chungchang hi sim e, John jong in asim tauvin na. Hichu Luke bung 12 chang 6 le chang 7 na ho le Matthew bung 10 in jong akimu in na. Hichu Pathen in mihemte gel dinga chu hiche thil neocha cha ho hi ipi, itia ikhohsah lou mai thei na. Bible isim deh deh a hi number ho, minbu ho hung kiphah a hilou le, hiche genealogy lang hung hi teng le kisim nom lou na, kichop khup jeng hi. Ahinla Pathen in ipi dinga hiche details ho hi koi khel khel ji ham na. Hiche ho hi iga vet na hile, ajo a ina sim ta bang chun, Pathen in nasam jang kisan jong asimtoh sah ahi na. Pathen mi ngailutna hi alet dan le sah ahi. Pathen in achate a value dan na, apia, angaisang dan, eiho hi mihem imacha lou a kigel vang aman eikhohsah dan hi, isam jang kisan asimtoh ahi. Ijeh chu chunga thilse lhung thei lou ahi. Amen. Pathen chate chunga thilse lhung u ahi Pathen in. Abolse tunia nang le kei Pathen chate, Pathen thusei a phondoh ho, evangelist na pastor ho jouse, na kibol genthei nau chu Pathen kibol genthei na ahi na. Nikho khat le chu Pathen in asim ti chu. Hia chu, hiche laiya kona imudoh thei u jong chu ipi ti ham ti ahile, ithoh gentheina ho, Pathen jal a ithohna ho eiho kithoh ahipoi, Pathen in athoh ahi. Pathen in isam jang jouse jong asimtoh sah ahi, achu chu jouse jong akoitup ahi e ti chu ikinep lal lou ding, hangsan tah a ipon theina ding u ahi. Amen. Chuteng le aban ga ve kit leu hen na, hiche laiya hin, tu Monday lesson a hin point hoi tah tah jong ahung um in. Ezra le Nehemiah kikal a amanin Ezra hung masa hin na. Ahin puidoh masat hon, anatoh ban chu, atoh uva angah tau chu, atoh jou talou ahivanga Nehemiah hung kit uva, ama lamkaina hung thah pon kit uva, mi tamkhat hung be kit uva, hung sah hung kit u hin na. Hiche laiya ga mu thei u chu, anukhah ho jong chun, amahon anukhah ho asahdoh theinau, amaho jal a hung kisahdoh theina pa chu amasa ho natohna nung ahi na. Tulai in, eiho gospel, Pathen natohna lama jong hin, evangelism a jong hin na, kati dingin, pastor ho tulai pastor tamtah, evangelist tamtah hilou le, Pathen thuseina a mi hung pengthah a, baptize hung chang ho, amaho hi, amaho thuseina a jong, hilou le, crusade hilou le, camping ho hung pengthah ho jong hi, direct ngai cha ja ja hung pengthah jong hipoi na. Masanga, ama masanga evangelist ho hilou le, lay member ho, kamchang khat kamchang ni ni seidoh ho, ani natohna ho chu ahi na. Hia chu hung lolhing ahi. Jerusalem kulpi kisah jong chu, anukhah Nehemiah in agatundoh ahipoi na. Ama masanga ho, Zerubbabel le Joshua in apat ahitai na. Hiche asah mo ho chu amahon continue abol uva asah jou ahipoi na. Hiche banga hi, Pathen natohna jong hi, aga lou ho hin, amaho toh jal a aga lou ahi na. Atu ho loi, alei lou loi, ani um jeh a chu aga lou um thei ahi ti chu. Hijeh a chu, koimacha ithaset lou ding u na. Kamchang khat kamchang ni iseidoh ho jong hi, atu, aga tu ihiuve ti chu. Tunia evangelist pastor hon jong, inatohnau alolhing poi ti ho hi, lolhing lou ahipoi na. Aga tu i, amuchi tu ihi jeh uva hi. Aga chu ilo paipai thei lou ahi na. Hichu, ithaset louna ding u. Lesson hoitah kimu thei na, hiche laiya konin jong. Chuteng jongle, Matthew a The Great Commission na. Pathen in, pia, chitin namtin paoting paotang ho koma Pathen thusei dinga, pia, Pathen lenggam keh dinga, solna eipeh len pen pau hi, isuhbulhit theina ding jong hiche jong khat ahi na. Mi khat seh seh in asuhbulhit jou ding ahipoi. Aban, ibon uva ikithokhom ding, khat in asei ding, khat in alo ding, hiche chu hung hi in na, ikithokhomna pau hin. Bou hiche chun asuhbulhit ding ahi ti jong hi mu thei khat in um in na. Hia chu Nehemiah bung 7, chang 73na chu sim a le, ajona kei chu ga sim a hile. Amaho, ipi ham, asah chai uvin, akulpi asah chai uvin, ama kho in a city uvin no, acheng uve ti chu na. Hiche chu ipi ham tile, anatoh alolhin kimuna ahi na. Hia chu tua jong eiho Pathen lenggam na itohna u hin, tua hi itohna lai hin, ajole van gam a eima insunga, eima city, tonsot a ichenna ding mun uva chu ichen ding ahi na. Hiche chu, van gam inatoh toh, van gam chan gei a dinga vetsahna khat jong lah theina hung um in na. Ahoi lheh jeng in. Hia chu, tuni nikho a ipi thoh gentheina nanei uvem ti chu hiche lai ahin na, achoina kei in na. Question ga kidong na. Tuni nikho a ipi thoh gentheina nanei uvem? Hahsatna ipi nanei uvem? Hiche ho jouse chu khatvei le hung kihodoh ding ahi ti chu na. Hiche ho jouse chu khatvei le hung mang ding ahi. Hiche ho jouse chu khatvei le nakipana hung hi ding ahi ti chu. Israel ten jong ahung doh uva, genthei tah a na ahin toh uva, akimvel a hon lengte hon warning apeh uva, dou dinga ahilou le suhgentheina jat jat abol nom uva, genthei tah a atohna pau chu. Chulai a bung 7, chang 73 a chu sim a hile, ama city a na, akichen uvin, Jerusalem kulpi bang kisa chai in, chulai a cheng uvin na, Pathen houna che thei. Amen. Hiche chu, nikho khat le hon, tunia ithoh genthei nau hi, nagentheina pa chu nikho khat le nanopsahna ding ahi, kulpi sunga, van gam a, lei, van le lei thah a kulpi a chu nachenna ding mun, nalona ding ahi ti chu, chulai lesson in mu theina min le, hiche chu kahin seidoh ahi, kakipah. Amen. Amen. Kipa uvin, loite tia konin Sunday toh Monday lesson chu hoitah in ihung chalha uvin, tuhin aban Tuesday ni lesson, November 26 ihung lhung tauvin. Thempu ho hoiya um hitam ti thupi hi ihung lut diu ahin, thempu ho, thempu chi ho kiholmona chungchang hi ihung che diu hi thil kidang tah ahin. Ezra hin Babylon a kona hung kinungle ho, mipite ho hi 5000 toh 6000 kikah hi, ama toh hung lhon tha ahiuvin. Hiche a mipi ho hin, ahung lah uva hin, ajou a isei ma bang chun, mi ho hi ahung ho jouse jong hi, amin u phatah a kila a, chuteng tahle aphungchang ho jong phatah a hung kisimtoh chan ahiuvin na. Hiche lah hi ivet ahile, Ezra hin mihem ahin sim patna hin, mi meimei in apan poi, hoiya kona apan ham tile, Pathen natong ho, priestly lineage kiti na. Hichu hou natong ho khang hi ahin hol masa in. Abanin hou natong ho ahin hol jou chun, koi ho ham tile leng insung mi ahin hol in. Abana chun mi common people ti chu mi lham ho na hiti chun ahin hol in ahi. Hitobang a chun Pathen in mihem chu phung som le phung ni vetsahna dingin, hitobang chu aphung chat chun kim hih jongle, Israel phung som le phung ni vetsahna dingin jong, hitobang chun group 12 tah in ahin hom khan in, hitobang chun ipi jeh ham tile Pathen in Israel mite ho, Egypt a kona phung som le phung ni ahin puidoh ho chun, hiche a group 12 um ho chun, hoitah a amaho chu phung som le phung ni ho chu represent abol kit diuva chu, hitia chu hung um ahin. Ahin vangset umtah in hiche la thil khat imu chu ipi ham iti ahile, mipi ho hitobang a hung kitoh dinga, hung kisimna uva hin, ivet ahile thempu chi ho hi akiholmo tauvin ahi. Na, ahung kile nom tapouvin. Hiche chu hoiya kona imu thei u tile, Ezra bung 8 chang 15 na hi lungset tah in Boipa sun le ven simdoh in lang na. Ole, hin sim nge a kipa. Ezra bung 8 chang 15 na. Kedam ho hi Ahava langa long vadunga chun kakou khom soh keijin. Hikoma chun ni thum sungin ngahmun a kapansa uve. Hichea hin mipi lah le thempu lah chu avelin kakholtoh kit ahile, Levi chapate khat a khat jeng cha jong kamudoh poi. Hichea hi mudoh thei u chu mipi ho hi akou khom in avet na ahile, vangset umtah in ama, vangset akisahna pen, alungkhamna pen chu Levi chate ho hi Jerusalem langa kinung che dinga amudoh talou ahi. Ahin apoimo pen chu ipi ham tile Levi chate ahi. Ahi kit na. Ipi jeh ham tile thempu chi ho chun na atoh diu. Hoiya na atoh diu, hou insunga natong diu chu um talou ahi na. Hia chu, hiche chun alung akhamsah pen ahi. Ale che dinga amasa lamkai a pang ding chu Levi mite ho ahiloule, hiche thempu chi ho chu ahiuvin. Thempu ho chun mipite ho chu Pathen thu a agam a chu atilkhou kit diu ahiuvin. Ahinla question chu, kadon nom chu ipi jeh a amaho hi le che nom lou hitam. Na, ti chu ahi. Hia chu ivet na ahile, ale che nom lou nau ajeh chu, hitobang a akile chu amaho chu Babylon gam a jong hi nomtah a cheng ahitauvin. Na, building ho a jong cheng diu ahitai. Chuteng tahle historian hon seina chun Mesopotamian gam a hin Artaxerxes 1 in vai ahom lai in, Israel te ho hi mi bolthei tahtah le mi haosa tahtah tamtah um uve ti historian hon akhol u ahi. Na, hiche chu ahi jeh a chu amaho Israel dinga jong chu amaho mi haosa ho, anomsasa ho chu hiche gam gam a gakile tol kit ding chu convince ding chu thil nom ahipoi na. Chuteng tahle amaho chu ale che kit uva ahile ipi ti le che diu ham tile, hiche langa anei gou jouse chu adalhah diu. Genthei hahsatna puma hiche trip chu, hiche gentheina chu khol gamlha tah a jot diu. Na, ni tamtah alha lha jot kit diu. Hiche keu chu hilouva amaho hin khulanga neh le chah ho kihol thu diu, nei le gou kilem thu diu. Hitobang dinmun chu ahi jeh a chu agam mi ngailu le Pathen ngailu mong mong chu Pathen in hiche atundoh ding pa tahsan a na, che ho chu lhung ding ahi. Alangkhat a ache nom lou nau point khat jong chu ipi ham itile, so a Jerusalem a kona kei ana hi, keidoh a um ho chu amaho chu atamjo hi thi ahitauve. Hijeh a chu Babylon gam a hung pengdoh achate ho chun Israel gam chu itobang ahi jong mu kha talou. Ahet pha lou jeh a chu anop dan, ahahsat dan, agam ngaina jeh ahet lou ahi. Na, hijeh a chu Pathen thu jal a tahsan lou ho chu chedoh lou diu ahi. Ahinla Pathen in eiho Christian hinkho a hi adei chu ipi ham tile, genthei thuh puma, Jerusalem che ding pa hi eidei u ahi na. Hia chu Christian hinkho a jong hi cross kiputna gentheina chu ilhan diu ahin. Hichu gentheina puma chu van Jerusalem jot ihiu. Hia chu Christian kiti u ahi na. Hia chu nopsahna puma hung dinga ikingaito uva ahile, iche nom lou diu ahi na. Hia chu tunia hi Pathen gam jon ding kiti hi hahsatna puma iche diu ahi ti pa chu iseidoh nom uvin. Bible chang khat ga sim u hitin, golpa Sonneo in khatvei simdoh kit a. Sim inge la. Acts bung 14 chang 22. Genthei hesoh tamtah thoh a Pathen gam lut ding ahi, tin tahsanna umdet jing dingin thu ahil lhonin, seijui ho lung chu aphudet pi lhon tai. Amen. Na. Hiche va chu Christian hinkho ding chu ipi ti la, nomtah a che ding ti am? Ati na. Genthei hahsatna puma Christian hinkho hi che ding ahi ti chu aga phudet pi ati chu. Na. Tabanga chu eiho jong tunia hi seijui te ho kitilkhouna tabanga hi Christian hinkho chu nom ding ahipoi, cross pu hin. Hiche cross lui ipu chu nikho khat teng le, hiche cross lui itu chu nikho khat teng le, sana lallu toh ilheh ding ahi na, hiche pa chu Christian hinkho ahi. Hia chu hahsatna gentheina hi, hiche puma hi lampi jot jing ding ahi ti hi sumil lou diu ti chu iseidoh nom e, kipa e. Amen. Lesson jong aban ban in hung chal uvin. Tuhin Wednesday ni lesson in hung pha tauvin. Tunia a topic chu Pakai anga kineosah akiti na. Chulai kineosah akiti teng le hin, gasei na chu tulai eiho hi. Tekah ma kei chu kum 20 kahi tan te ahilou. Mi khat chun kum 15 nahi tile, hiche chu, hiche la kineosah kiti ho hilou na. Kei kum 15 kahi poi, kum 20 ahilou le, kum 12 kahi bou ve. Tia, hiche kineosah na hi ahipon. Kineosah kiti chu hile, tekah ma tua hiche lai kong lam boi te hin, kineosah tile. Ama a dia kineosah kahi nom le hin, ama thu thu chu kajui ding ahi na. Aman hiche lai chun chen tile, kei jong kache ding. Hiche chun nen tile, kaneh ding. Hiche tile, ama anga kineosah kahi. Hiche lai Pakai anga kineosah tile, Pakai thu thu, Pathen thu thu a chon ding tina ahi na. Pathen in, hiche hi nen tile, neh ding ahile, hiche ni hin kicholdo in tile, hiche ni a chu kicholdo ding. Tolthat in tile, toltha lou ding. Chuche chu Pakai anga hi kineosah hi athupi mama jing. Chuche Pakai anga kineosah ho chu Pathen in ipi phattheina aboh ding ham ti chu. Chulai Second Chronicles bung 7 chang 14 na chun khatvei hin sim thei. Hitin asei, keima min a kikousah kamite chu ahung kineosah thei uva, taona anei uva, hitia hi keima angsunga ahin ho thei uva, athilse bolnauva kona akiheimang uva ahile, keiman jong vana kona kahin ngai a, achonsetnau kangaidam ding, chule agamsung kadamsah a kaphatsah ding ahi. Athutheng simnau Pathen in phatthei boh hen na. Chulai chu akimu in, achonsetnau kangaidam ding ati na, kineosah leu hin. Chuche chu, Pakai anga kineosah leu hin, eiho, isetna ho jong hi Pathen in eingaidam diu ahi na. Chuche chu, Pathen koma hi itao teng leu hin, kilesah tailou, Pathen chu nei ngaidam inta, boss than a sei hilouva, kineosah puma, jana puma hi Pathen koma ngaidam ithum diu ahi ti chu kahin seinom ahi. Le, Ezra le Nehemiah hin, Pathen mi ho, le Israel mite chu, akaimanga aumnauva pat a hung kile pui kit diu ahi ti chu, ahet jing, ahet lhon ahitai. Ajeh chu gaothu a ana kisei masa ahitai na. Chuche chu, achonset bang uva hi, alung uva hin ahiuva, kineosah tah a, Pathen koma ahung tao teng ule hin, Pathen achonsetnau chu ahin ngaidam jiu ahi. Chuche kineosah lou jeh a, gentheina thoh, ahilou le, kineosah lou jeh a thilse hung lhung chu, ajo lai lai Sarmang boi in ahin sei tai. Belshazzar bang chu akineosah lou jeh in athi tai, ti thu akisei in na, hijeh chun kineosah lou hi poimo mama jing in, hijeh chun ichonset teng u jong le hin, kineosah tah a, Pathen koma ngaidam thum ding ahi ti jong chu imu thei kit uve. Le, lesson dang hoa jong in mu bang uvin, Pathen in eiumpi vang uva hi, gentheina le hahsatna hi, eiho chunga chu lou ding tina ahipoi na. Chuche Joseph thusim a pat a imu bang uvin jong, Joseph chu, ajona chu Egypt Prime Minister hung kai chu. Ahile hiche ahung kaidoh na dinga chu itobang gentheina le hahsatna ahin toh am ti chu ihet cheh uvin. Amasapen in asopite lah a kon ahung kinodoh in. Ahile Pathen in aumpi vang a chu hung kinodoh ahi. Chuche chu Potiphar te insung ahung lut in, Potiphar insung ahung lut jing a chun Potiphar jinu a kon in lhepna nasatah ahung, ahin toh kit in na. Pathen in aumpi vang chun lhepna ahin toh thotho in. Jou chun songkul ho koma jong ahung kikhum kit in. Pathen toh kinaicha hinkho aman vang a chu, tabang a gentheina le hahsatna hi, le lhepna ho hi ahin to jing ahi. Chua eihon ihet diu chu ipi ham tile, Pathen in eiumpi, eilhonpi jing vang uva hi gentheina le hahsatna hi ito lou diu tina ahipoi. Hijeh chun eiho jong, eiho lunggel lou lam bang tah a thil ahung lhun teng le, Pathen, ibola neidalhah ahitam ti ho hi isei lou peh diu ahi. Ajeh chu Pathen in asei in, keiman nangma iti nama jongle kadalhah lou hel ding, kaumpi jing jing ding ahi tia jong asei in na. Hijeh chun eiho jong, Israel mite chu achonset nau sang jongle, Pathen koma kiphalam lou hel le, jachat lou hel a ngaidam ahin thum bang uva chu, eihon jong tunia hi ichonset uva, Pathen a kona ijamang khah uva hijongle, ikinunghei diu Pathen a kineosah tah a, taona iman uva le Pathen in eingaidam ding ahi ti chu, tuni lesson a hi kahin seinom ahi. Amen. Simon, ajona pen pa ni lhung ta hitiuvin, Thursday ni Simon ahitan, November 28 ni. Keiya chu, Khopi Thenga ti thupi chu ahi e. Hiche chomcha ni vekit hitiuvin. Isei bang uvin tuni hi, lhepna, patepna, thuhahsatna chungchang le thil adang dang amin chungchang ho, Israel te thusim a kon in jil tauvin na. Kipa mama jingin lesson hoitah tah ahung doh jingin tuni lesson chu nom mama jingin. Ahile thilkhat kasei nom chu, keima sang chan a seipan, lesson a kon in thilkhat kaga doh nom in. Ezra hin Israel chate Babylon a pat na Jerusalem a pui ding kona hi thil hahsatna tamtah atum e na. Ahile hahsatna tamtah atum u na hi ipi ham ti teng le mi ahin pui ding ho chun kholjin le lampi ajot diu ahi. Ahahsa mama jingin ahe in. Chuphat chun lengpa koma kithopina thuma na, security guard ti ho, sepai ding ho kithopina thuma, hiche ho toh chun sangan tamtah toh, sakol tamtah toh, mi ho hi pohsah a, hita chu khopi theng a pui ding ham ti hi Nehemiah, Ezra chun lengpa koma panpina thum hi lunga um gel e. Ahivangin Ezra chun chu abol tapoi, ati na. Kijang chun Nehemiah chun kineosah tah in adilsuh tan Pakai abon tai ti. Hichun Pakai abon tan ahile, Pathen lampi in hon pen. Lungthoi lou peh a, Jerusalem gam chu, kholjin lampi chan a sao ding lungthoi asan a lung ding le, alhun thei nen Pathen lampi hin gon peh ti na. Hichu Ezra thusim a imu thei khat chu hi. Ahile chulai mun a kin kadoh nom khat chu, hoitah in ga ngaito leu hen. Sabbath School lesson jong adoh khat chu hi. Mihem khat ihiuvin, mihem koma panpina ikithum u hi, Pathen sunlalna ahi kha dem. Na, ga vetsahna dingin khatvei teng le idammo tauvin. Idammo teng leu hin, Pathen chu mi sudam thei pa ahi ti kihe thou hi. Ahinla Pakai neidamsah tia kivoh nga sangin doctor koma kiche kit in na. Lou le ai ho kibol in, akine in. Hiche hi Pathen sunlalna ham ati na, question chu. Hiche chungchang hi itobang ngaidan inei bang bai ti hoi. Hiche thudoh chu atah in ahoi in na. Hia chu mi jousen jong hiche hi ahung kidoh le ngaitona khat in nei diuvin kagingcha in. Hia chu kei jong ngaitona thutah khat in pe in. Pathen hin, natna kiti teng le hin, Pathen a kon ahipoi na, Satan a kon ahin. Ipi jeh a tuna hin natna tam cheh cheh ham iti le, abul til a Pathen damna dinga ana pe hin thingga. Hiche pen chu, Adam le Eve ana neh a gu pa chu tua hi theu ahitai. Leiset kichai kon a, Eden gamla chan uva ahu theu cheh cheh ahitai jeh a chu. Masang lai chun, kum lou, tua doctor ho pharmacy a lou kisun ho hi, kum 100, kum 200 masang tah ma hung umdoh ahin. Hiche masang a chu mi ho hin damtheina ho hi nature a kona na, thei ho, thingjung ho, natho a kona, ana kilah tho, ana kilah to peh tho ahin na. Tabang a chu ana kijan jiu ahi. Hijongle chihna themna asan tah jeh a chu tulai a, hitabang lou le ai ho chu, thil ho chemical hung kisukhom khom a, hung mai tah jeh a chu, hiche chu Pathen tahsan puma chu, doctor jong ijot u ahi na. Ajeh chu umna kiu kua, muna kiu kua kijon lou chu Pathen in common sense eipeh pau hi akimangcha lou tabang ahi na. Hiche hi jeh a chu Pathen sunlal louna jong ahipon. Hijongle idam ding pa chu Pathen henga kitao a tahsan puma doctor kijon kit ahi na. Hichu keiman kangaidan ahi. Bible a hitabang a kisei vang chu kahepoi na. Kipa. Hitabang ngaidan anei vang jong na sia. Ahoi mama jing e, jeh pen common sense in sei pa chu na. Pathen in damtheina diuva tah ba, hiche nabol nadam ding, hiche nabol le nanat ding ti, hettheina, kilhen theina eipeh uvin na. Atah ba, chia jong chu, hiche donbutna chu hoitah. Ezra chun Pathen asunlal le, asunlou le jong hipon tin. Hijongle Pathen koma Pakai nang kabel ding hita kitepna neisa chu hi. Hiche a chu Ezra chun abel hin. Adih tin Ezra bung 8 chang 22 isim teng le, hiche thudoh donbutna chu Bible chang hoitah in sei na. Ezra chun hitin asei. Ka Pathen khut chu ahol jouse dingin, ama chunga aphatna diuvin aum jin, ama nungsun ho ding vang chun alunghanna chu ji, ati na. Hichu Ezra kitepna chu tabang nei a chu. Pathen chu ibel pou pa le, Pathen lampi eisempeh ding ahi tia, lengpa joh bel masa lou bia na. Hitia chu na natoh joh ahi. Chu gasei doh ahi. Ahile chu chu Nehemiah khopi ahin jotna ahin. Khopi ahung lhung tauve ti tauvin na. Khopi ahung lhunna uva hin. Khopi chenna dinga, thinglhang langa pat a, Babylon ti taute, Babylon gam a pat a hung uva, akimvel a hi kithe cheh u ahi. Ahile, hiche kimvel a kithe chehna mun uva hin, khopi theng jong ahin sedoh tauvin, Jerusalem kulbang. Hi sunga hi chen ding ahin tiu ahi. Ahile chen ding ahin tina uva hin, thinglhang a cheng ding, cheng ho hi, khopi sunga chen ding ada tauve ti. Na, Ezra bung 10, kasei kit. Nehemiah bung 11, aban bung 12 a sim leu chun, khopi sunga chilum lou la kimu ahi. Hiche hi, tunia kei le suna thupi pen khat chu ahi. Hoitah in ngaito uvin, ipi ti lai kona kona hi thil poimo ijil doh diu. Khopi a chen ding ada tah jeh in acheng ding hi vangsanna nei tauve ti chu. Hichun vang kisan doh sese chu khopi a hung cheng tauve ti na. A detail chu ima vang seidoh tapong kate, chu Bible pumpi a amin uva sei hin na. Levi te ho, thempu te ho, milham ho, aphung phung noiya khopi sunga cheng hita jong kisei. Chuchu lhingkeng seidoh tapong kate. Ahinla tunia kasei nompi pen chu. Ipi jeh a thinglhang a pat a khopi a chen nom lou ham ti hi Sabbath School lesson chun ahil dan jat chom chom um in ahi. Ajeh chu ipi ham ti teng le, anei gou jouseu na, city life toh thinglhang ti taute country life hi akikhehna mu chu. Nei le gou thah beh lama khopi lah a hita chu hung khosa kit chu ngaito le hin, amahon hahsa sa jeng u ahi. Social lampang hen lang, religion lampang hen lang, relationship lampang hen lang, apol thei a thah sem ding ti chu khopi sung hi amahon hahsa mama jeng u ahi. Hichun mi tamtah hi da dan ahi na. Hijongle jongle kei chu cheng ding um thotho ahi na le. Chuchu amaho thusei lai mu thei. Ahile chulai kona kadoh nom chu, Israel chate chu thinglhang a pat a hung soh uva, khopi alu uva, hitia chu Pathen houna dinmun jouse athah phu diuva thupeh anei uve. Hiche bang chun boldoh thei ding mi phabep um tan ahi na. Ahile tu dinmun a hi, van Pathen hin gospel kipan thupha hi vannoi leiset pumpi dipsuh dinga eikou uve, eiho hi. Ahinla tunia hi gospel na itoh nau, the Great Commission, solna lenpen na itoh nauva hi, thinglhang a natoh le phaitol a ti taute na. Khopi sung lah a Pathen natohna pen hi ahahsat dan, anop dan, ichan gei kikhehna imudoh thei uva. Thinglhang a iche ding le ichan gei thanom uva. City a um ding le ichan gei thanop thei uva. Gospel natohna dinga na. Hitobang dinmun hi aum thei mo kikah lah a, icha pa chu eiho kidong le man, eiho context dingin na. Achaina dingin lekha khat isim kit ding, Ellen White in quotation asei khat hi kasim inge kating, khopi chungchang natohna diuva hin na. Hitin asei in, inatoh ho hin, ahi ding bang, inatong ho hin, ahina ding bangin ma ason pouve. Natoh molso dinga um molso theina dingin ilamkai ho akhangdoh pouve. Huhhingpu hungna ding seipeh theina ding mun khopi sunga mihem asang sang sim umna lah a themcha khat bou natoh doh um ding hi kagel ji teng le, numei le pasal jousen Christa ngailutna nei puma lhagao mangthai ding ho, lhagao theng thanei noiya natong dinga achedoh diu hi kangaicha lheh jinge, ati. Amen. Hiche Ellen G. White sei na. Hichu tunia burden khat ahi Christian te dinga. Hichu khopi sunga natoh ding hi mi tamtah thasetna kanei. Keima personal life a share thei dei leng tamtah kasei nom in na. Hichu phat a deilou ding ahi. Khopi sunga natoh ahi ahi. Hichu tua khopi a mi hausa lah, mi bolthei lah, gospel ngaicha lah, Pathen thu a sei diu hi tunia themgao nung sei khat chu ahi na. Hichu eihon jong tunin kigel lou nai ti ma son hi ti khat a seidoh nom ahi. Pathen phatthei boh piu hen. Kipa um val jingin tuni Sabbath School lesson ho damsel in chai thei tauvin. Tuni nom mama jingin, Sabbath School lesson na ve jouse Pathen phatthei boh tauhen. Kimuto kit kahseuvin damsel taute. Amen.